Nɔvinye, nɔvinye, nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, megale gbe dom na mi la, mexɔe se bena miefɔ nyuie le miaƒe nɔƒewo keŋkeŋkeŋkeŋ va kpe. Míele akpe dam na Mawu gã, ŋusẽkatãtɔ ɖeka ma ke li ɖe dɔ nyui siwo wɔm wòle le mía amegbetɔwo katã ƒe agbe me ale be vovokpɔkpɔ mavɔ, ŋutifafa vavãtɔ kple yayrawo katã si ƒe dome míanyi le eya si dzedze me la, ẽ, nanye míawo katã tɔ. Míeda akpe na mi ame siwo le to dzi le nya siawo sem hetsɔ le dɔwɔwɔ me dem. Nɔvinye, edze be enu geɖe li kee dze be gɔmesese nasu mía si tso wo me. Menye nenema o la, nɔvi gbɔgblɔ be menye nenema o la, anɔ sigbe be míle du ƒum vɔa, mímele ŋkɔgbe yi ene o, si ke English yɔ be running in place. Running in place ke míaɖe egɔme le gbɔgblɔ bena duƒuƒu teƒe ɖekatɔ. Duƒuƒu teƒe ɖekatɔ ƒe Kristotɔwo li egbe le agbɔsɔsɔ me le akpa gãtɔa me le mía denyigbawo dzi. Si ke wole du ƒum le teƒe ɖeka eye woatɔ hlẽ gaƒoƒo ne woƒe duƒuƒu le teƒe ɖeka tɔ ma gake womate ŋu ahlẽ didime nɛ o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, elabe le agbe ya me la, emɔ ɖe zɔm míele. Agbemɔ ɖe Mawu ta na mí be mízɔ. Eya ta ye Kristo gblɔ be yee nye emɔ la, nyateƒe kple agbe la. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, edze be míase nu siawo gɔme. Le nya siawo dzi yiyi me la, míagaxlẽ nu le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta blaetɔ̃ vɔ atɔ̃ kpukpui ame asiɖeke yi ɖe wuietɔ̃a me ne yeatɔ xlẽ wuienea faa. Haleluya. Afi ma mi kpɔ le bena Mawu na ŋkɔ yeye Yakob eye wòyrae. Mawu ŋutɔ na ŋkɔ yeye aɖe Yakob eye wòyrae. Eye nenye be míxlẽe la, egbɔgblɔ na mí bena, ne míxlẽe la, egbɔgblɔ na mí bena, eye Mawu gaɖe eɖokui fia Yakob esime wògbɔ tso Mesopotamia, eye wòyrae. Eye Mawu gblɔ nɛ bena, Ŋkɔwò enye Yakob. Tso esia dzi la, womagayɔ wò be Yakob o, ke boŋ wò ŋkɔ anye Israel. Eya ta woyɔnɛ bena Israel. Eye Mawu gblɔ nɛ bena, Nyee nye Mawu Ŋusẽkatãtɔ. Adzi eye nàsɔ gbɔ anye dukɔwo dukɔ kple dukɔ hahoo ƒe fofo, eye fia adzɔ atso emewo. Haleluya! Mawu gaɖe eɖokui fia Yakob esime wòtrɔ gbɔ tso eh, Mesopotamia ke woayɔ be Padam Aram gbɔna la eye Mawu yrae. Eye Mawu gblɔ nɛ be, Ŋkɔwòe nye Yakob. Womagayɔ wò be Yakob azɔ o, ke boŋ wò ŋkɔ anye Israel. Eye wode asi eyɔyɔ me be Israel. Nɔvinye, tso gakeme ke egblɔ be yenye Kristotɔ ɖee, ŋkɔ ka yeye, ŋkɔ yeye kae le asiwò? Ŋkɔ yeye kae Mawu na wò mahã? Nenye be míate ŋu ado dzesi la, woyɔ ŋkɔ yeye ɖe na mí be Kristotɔ. Kristotɔ. Ŋkɔ yeye ke le mía sie ma. Wɔ kaƒe ŋkɔ yeye sia nasu asi la, Mawu ŋutɔe tso ŋkɔa na me. Eye hafi nàxɔ ŋkɔ ya, eɖo la dze si Mawu ƒe Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe nyenye, eɖo la nyɛ ale be yeate ŋu aɖe eɖokui fia to eme eye wòana ŋkɔ yeye siawo eye wòaɖo kpe edzi na wò kple kakaɖedzi le nubabla dɔ si wòwɔ na mí la me be wò ya la, etrɔ zi etɔ̃ eye yeayra wò le go sia go me. Nu ɖe dzi ge. Miɖo la nya bena ŋkɔ yeye nana ame me la, ye me ye yayra le, ye me ye ŋutifafa nɔna, ye me ye dzidziɖedzi nɔna, ye me ye ametakpɔkpɔ nɔna, ye me ye edziɖuɖukpɔkpɔ le, ye me ye ame ame zu ame mawɔ nuvɔ le zu le magawɔ nuvɔ o. Ŋkɔ yeye ma ke wona wò la, etrɔ wò, ela trɔ wò ŋutinya, ela trɔ ye trɔ wò agbe, ye ɖe enu xoxoa ɖi ɖa eye yeye va xɔ eteƒe. Eya ta womagayɔ ŋkɔ xoxoa na wò o. Nenye be esubɔna vodu, esubɔna vivitimenuwo ye Mawu trɔ gbugbɔ gadzi o le esi ke nènya yeƒe ŋusẽkatãtɔnyenye eye eƒe gɔme eƒe gɔmesese su asiwò la, ke ela na ŋkɔ yeye o eye le ŋkɔ yeye nana ya me la, Ala ŋugbedodo ko le ŋkɔ yeyea me la, wo katã wole akpɔ eme vava le agbewò me. Elabe Mawu ŋusẽkatãtɔnyenye ƒe nyanya alo eƒe gɔmesese la ye le wɔwɔm bena ewò ke nye amea la, ne Mawu ɖe eɖokui fia wò nenema la, ke ala te ŋu xɔ edzi se Eye leke nèxɔe dzi se ɖoa? Eyama, eyama kpɔ ge Mawu ŋutɔ le, le wò dzitsinya alo le wò dzi me, eye wòate ŋu trɔ wò amenyenye hena yeyewɔwɔ, bena nàtrɔ zi nukunu ƒe ame, be nàtrɔ zi ame tɔxɛ ɖe na yi. Eye tso dziwò yi ɖe dzidzimeviwo me la, o, ela nye ame ɖe kee womaŋlɔ be akpɔ gbeɖe o, elabena Mawu ƒe gbɔgbɔ kple Mawu ƒe nyenye ƒe ŋusẽ katãtɔnyenye ke nènya la, ana be wò dzidzimeviwo katã la woatsɔ nɔnɔme ma eye woanɔ agbe ɖe nu bena Mawu ŋutɔ la anye woƒe kplɔla, anye wo ŋutɔ ƒe sitsoƒe, woƒe akpoxɔnu ɖagbitɔ, woƒe xɔxɔ ƒe kpe gbadza, woƒe aɖaŋuɖela si ke kplɔa wo toa totsɔƒe dzɔdzɔewo le eƒe ŋkɔ la ta ɣesiaɣi. Eye gama me la, dzideƒo ɖe nɔa ame si eye womegavɔ̃na o. Abe aleke mígblɔe va yi ene bena, nenye be èdze si Mawu eye Mawu ŋutɔ to be mègavɔ̃ o la, mèɖo la gavɔ̃ naneke o. Elabena eɖe vɔvɔ̃ ƒe nua le mewò vɔ. Nu ke nana ame vɔ̃nae nye nu vɔ̃. Ne le nu fitifiti wɔm, ne le nu baɖabaɖa wɔm, ne le enu vɔ̃ɖi wɔm la, alo nye nu nugɔmeɖula ke ɖu ame gɔme, ke dia be yeaƒo ɖi ame ehavi, ke dia be yeagblɔ nya atsɔ ɖi gbɔe nɔvi la, Ewò ya ma tutu ke le nua wɔm la, Ewɔe vɔvɔ̃ nanɔ ɖoɖo tsɔ wɔ ame si ke abe le gbɔ ɖi, tsɔ wɔ ame si ke ŋutia le efewo ɖum le, tsɔ wɔ ame ke ŋutɔ ŋutie le dada le. Elabena eya me kɔ ƒloƒloƒloƒlo. Ame ya me kɔ ƒloƒlo vɔ. Le esi ke Mawu ŋutɔ dze si na eɖokui eye hã dze si Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe nyenye na eɖokui ta la, menye eyae gale eɖokui si nɔ ge o. Mawu ŋutɔe nye nyenye le eme hele eta kpɔm. Eya ta ame mae Mawu di be nàzu na ye. Ame mae Mawu di be míazu na ye. Eye nenye be èzu ame ma tutu si ke Mawu di be mía dometɔ sia nazu nɛ la, nɔvinye, o ya nɔ akpe dem na Mawu gbe sia gbe ko. Elabena le Mawu ƒe enudzraɖoƒewo la, enu nyui le sia ɖe ke le fi ma la, enye nye kple wò tɔ. Enye go, enye domenyinyi na wò eye naneke mahiã wò o. Eya ta David gblɔ be, ke Aƒetɔ Mawu nye eƒe kplɔla alo Yehowa nye eƒe kplɔla ta la, naneke mahiã yi o. Enya Mawu ƒe nyenye ƒe Mawu ƒe ŋusẽkatãtɔ ƒe nyenyea. Nya be Mawu ma wɔ nuwo katã. Ye ɖo nutete ɖe nu sia nu dzi. Eye ne aɖe gbe gbi la, hei, enuwo katã ke wonye vivimenuwo katã la, woɖo woɖo la zi ɖoɖoe, woɖo la bu ɖa eye Mawu aɖe eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go fia le mía ame siwo nye etɔ ƒe agbe me. Nenema Mawu di be yeawɔ wò hã ema. Elabe experience alo nu nu nugɔmetoto numetoto ya esu míawo hã ɖewo si le Mawu ƒe amenuveve ŋusẽ ke me wòto ɖe mí ta. Eya ta Kristo Yesu ƒe ɖeɖedɔ ke wɔ na amegbetɔ ƒomea la, edi be wò nànyee. Ne mèganɔ, ne mègakpɔtɔ bena nàganɔ fɔbubu kpɔm le ɖokuiwò ŋuti gbe sia gbe o. Yesu Kristo va ɖe fɔbubu ɖe sia ɖe ɖa. Ne fɔbubu mele ŋuwò o ɖe, ne fɔbubu mele ŋunye o ɖe, ame kae le agatɔ bu fɔm o? Ame si ke ŋuti efɔbubu lea, ye wobua fɔ. Eya ta Yesu Kristo gblɔ be ne ne ame sia ame si ke xɔe se la, akpɔ agbe. Gake ame siwo mexɔe se o la, woabu fɔ wo, elabe fɔbubu le wo ŋuti ta woabu fɔ wo. Elabe womenya Mawu ƒe nyenye alo Mawu ƒe ŋusẽkatãtɔ ƒe nyenye o ta la, ye na be wometɔ xɔe se o. Vɔ enye kple wò ke nya Mawu ŋusẽkatãtɔa ƒe nyenye ƒe ŋusẽkatãtɔ ƒe nyenye la, míawoe Mawu ɖe eɖokui fia eye wòɖɔ ɖi kɔ na mí be woayɔ mí be Kristotɔ. Ne woyɔ wo be Kristotɔ, ke tso Mawu ŋutɔ ƒe ŋkɔ nana ame me la, ke nànya be yetrɔ zi ame vovo, ame kɔkɔe, ame dzadzɛ, ame si ke ye magakpɔtɔ nɔ nuvɔ̃ wɔm o, ke woayɔe be ame mawɔ nuvɔ̃. Elabe Mawu ƒe agbe le mewò azɔ, eya ta tɔ nɔ agbe dzadzɛ. le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Míle dzi yi kokokoko ne nàgase nuwo gɔme nyuie ɖe nɔvinye. Elabe beble va glo. Nu ena be Togoviwo le aya ɖu le Togo gbe. Ame sia ame le eɖok le wo haviwo blem. Womedi woato nyateƒe o. Ee, Satana ye nye alakpadala kple ameblela ƒe aƒetɔ. Nenye beble, amebeble ƒe gbɔgbɔ le me koa, nebe miaku Satana Abosam ŋua, ʋɔadribaa, miakoe ɖe hadoe ma. Vɔ ne etrɔ dzi me ye nya Mawu ƒe gãnyenye ƒe ame ƒe ŋusẽ katã tɔ nye la, ke wò ɖeɖekpɔkpɔa ede blibo eye màgavɔ̃ naneke o. Elabe Mawu ŋutɔ awɔ aʋa ɖe nuwò loo. Nɔvinye, Kpɔ be neva eme nenema le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.